Y nos ta back den bo programa di Tur Un Poco Show di tur meinta di nuebe ora pa dies or y di djaluna pa djabierne. Awe como invitado nos tin e nan di careda di Garoshi, un actividad interesante cu ta bay tuma lugar. Sin den studio e David Lauffer di Fundacion, presidente di Fundacion Burn Out Speed. David, bon bini nos programa. Placer. Y danki pa e invitacion y nos ta aki pa duna algun informacion di locual cu ta bay sosode. Ok. E Fundacion Burn On Speed. Si, e Fundacion Burn On Speed ta. Duna nos un splicacion di e fundacion. Ok, e Fundacion Burn On Speed ta un fundacion cu ta dirigi su mes riba organisa actividadnan riba Boneiru, por ehempel actividadnan motorisa y actividadnan cu tin speed den un sentido. E por ta garoshi tambe, so garoshi tambe lo ta bai tin speed tambe. Apesar cu speed ta bao pero speed ta speed. Si, speed ta speed, si, si. Ya caba nos a organisa dos evenemento caba, un na 2014, un na 2015 tambe cu ta Song Competition cu tabata tin un exito rotundo, te hasta ta tin kibramento di record tambe. Vooral den e parti di Antillas, dus e cos tabata un cos mas o menos tremendo mes, e dos actividadnan ey. Ki na unda nan a tuma lugar? E prome na 2014 el a tuma lugar na South Beach Mall, anto na 2015 el a tuma lugar na Bonaire Superstore, cu ta september, den luna di september dus a wordo tuma. Ok. Ta kico bo si mi wak bon, bo tin un plachi televidente, tin un plachi, nos mustra e plachi, ta. Di e garoshi, auto bon ya, garoshi, auto garoshi nan nos por Ok, bon. Konta nos algo di kiko nan ta, di motor of di pusha of nan tin motor aden? No, nan nan no tin motor aden, e garoshinan ki ta garoshi manera antes nos tabata traha ku manera e wasmachine model bieunan ei, bo ta haña e dos rolnan ariba. Ya, ku ta ku ta trose pañanan ei, ta e tipo di ròlnan ei nos tabata usa pa wil, por ta tabata tin ta usa otro un tipo di wil tambe ke siendo, dus garoshi nos tabata traha antes, pero awor ki nan a bira muchu mas profeshonal, ya, den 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 e époka aki. Anto ya nos a tin mas o ménos un kuater aña ta pensando riba pa nos por bini ku e e kareda di garoshi aki na na Boneiru, pero dor di e parti di drag race a desviá nos hopi. Pa nos no a organisa esaki, pero awor ki si nos disi no, nos ban buta pie abou, foi 2016 nos a kuminsa plats tur kos, anto pa 2017 nos ban organis'é, anto e ora ei nos ta haña e fecha ku ta 27 di aprel ku ta dia di rei, dor ku ta liber tantu na Kòrsou i Aruba tambe ta liber, anto ora ei nos por haña Vooral e e dos islanan ei ku ya a tene nan kompetensia di karera di garoshi kaba foi na aña 2007, 2008 bien ariba. Anto ri nos por haña nos por invitá nan pa nan bini tambe riba e dia ei di 27. Dia 27 kareda di garoshi. Sí. Kuantu na na Boneiru na nos Boneiru tambe tin hende ku tin e garoshinan aki? Ok, nos a nos a buta e nòmber Mega Kareda di Garoshi pasobra e ta bai bira un kos masha masha grandi mes. Ok, na Boneiru, si laga nos ban bèk na Kòrsou un rat sini, Kòrsou ya a prepará mas o ménos nan tin sinku, no sòri, diesinku garoshi kaba, ya, pa drenta kònteiner pa bin Boneiru. Na Aruba Ya nan tin diestres garoshi kaba, pero ainda tin mas ku por sigui. Ya, dus nan ta trahando riba mas ku nan por sigui. Na Boneiru nos tin inskribí diesseis garoshi. Anto nos tin hopi mas ku no a inskribí ainda, pero ya nan a kuminsá traha nan garoshi kaba. Anto nos nos ta expect mas o menos lo bin un trinta garoshi di Boneiru. Anto esaki lo tuma lugá na? Na subida di Karpata, na Rincon. Oh, kon, kon, Sí. kon, kon bosnan ta bai hinka subida di Karpata? Pasobra e subida ei ku ariba, e Sí, ta bai abou. sí. Anto kon unda públiko tin ku para pa. Ok, tur dos lado di caminda publico lo lo ta bay para, pero e subida di Karpata no ta esun cu bo ta bay baha na bo na Bopec, bo bay Bopec of Toeristenweg, Esun cu ta no, bay pero baha esun den Rincon. esun cu ta bay baha den Rincon. Ora bo ta biniendo fo'i Bisa Bopec, bisa fo'i Bopec, si, of anto Toeristenweg, bay anto drenta pa bo drenta tambe Exacto, si. Rincon. E nan Ah, tin mas o no. menos nos tin nota cu ta un seishent meter, pasobra nos tin un categoria cu ta bay cobre seishent meter, ku ta usa e dos bògnan, anto nos tin un kategoria di kuatershen meter ku ta usa e parti stret, esei nos ta yama Karpata Stretch, anto esun di e dos bògnan nos nos ta yama nan Extreme Top Gun, pasobra eseinan ta mas den un sentido mas excite, mas mas peligroso den un sentido no, pero no ke ta peligroso pero e ta mas hui ati ata nan ta bia nan ta kohe bòg ei. Anto nos tin e parti di junior ku ta bai kore dosshen meter, junior ta esun ku ta kuminsá for di shete aña. Te ku diestres aña. Nan no tin, nan no tin motor, nan tin nada, ni Nan, nan tin pedal pa trapa nan no, tampoco. nan no tin motor, nan no tin, nan no tin nada di eseinan, nan no tin ni pedal pa trapa, solamente mester wordo pusha. Por ehempel, esun ku ta bai kore e parti di top, ku ta Extreme Top Gun, nan ei ten, nan ta haña mas o menos un distansha di sinku meter pa nan pusha. Anto esun ku ta bai kore e kuatershen meter, ku ta Karpata Stretch, ta haña un distansha di dos meter pa nan pusha. Anto despues nan tin ku laga bai. Ya, promé ku nan krusa e dos meter ei, nan nan tin ku laga bai. Anto esun di doshen meter ku ta e juniornan, esei si nan no ta wòrdu pushá. Dus nan ta dis kita algu for di nan wil, anto e ora nan mes ta kuminsá kore pa asina ki nan por kuminsá kue e evenweg di e stuurmentu pa yega finish e ora ei. Pero bo bisa ta tin na South Beach anto ku na. Bonaire Superstore? Si. Kon esei a bai? No, no, esei esei no ta kareda di garoshi pero esei ta song competition. Kon kon kiko Zonido zonido di auto, dus muziek den auto ku ta dal un bas bon duro ku ta ku ta ku tin zonidonan digital masha masha bunita mes zonido. Ah ku auto? Si, esei ta di Ah auto ok, mes, ah si. pa ke men Esei no ta bastante papia ok, garoshi, si. no, ma ma ke ta garoshi Si, no no. Aki tin pusha anto aya no pusha. No no, no no, esaki ta Ok, prome bia e ta prome bay wordo bia. tene na na Boneiru. E ta tuma lugar meda Karpata di garoshi, ta Si. esaki televidente ta tuma lugar na. Dia 27 di aprel na Subida Karpato Subida of di Karpato. Bahada di Rincon. Sí, na Rincon, Na, sí. pa bai den bario di Rincon. Anto kada kategoria ora nan baha tin auto nan tin bin bek ariba. Sí, tin un par di quads spesial ta trek sinku sinku bin ariba ku nan bek. Sinku sinku? Sí, pa motibu ku ora nan bai abou, ora nan kaba di pasa finish tur tin ku hala un kantu. Ya, warda pa e otronan por sigui, pa e otro karedanan sigui. Anto despues ku ora e e Break e bin kategoria ei kaba, kaba, anto nan anto ta trese nan bien ariba, anto pa e otro kategoria nan bai sigui awor. Pero dikon, dikon? Ki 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 smak a dal pa kon bo sta yega pa ah pa ora sa un kareda di garoshi? Ok, bon, si, interesante pregunta. Bo sa wak, mi no ta bisa ku Boneiru mester tin mas aktividatnan, pero Segun nos, nos ta den, ya, ya, mi mes personal a milita den organisacion di drag race na Boneiru y tambe na, na, na Aruba tambe. Y ya, mi mes ta miembro di, di NRHRA tambe. Esei significa, NRHRA ta e organisacion cu ta organisa e, e top drag na, na mundo. Ok. Si. Bo ta, Anto, bo tin relacion cu nan of bo ta den e organisacion of bo Si, tin conexion? Si. no, mi ta, mi ta lid, mi ta lid di Ah, e, bo ta e, e, miembro, or, ok, si, hoy mi ta bo, miembro di e bo. organisacion. Anto na Kòrsou bo milita pa basta ratu kaba den Curaçao Drag Promotion. Mi tabata yuda e parti di Street Legal i tur e partinan ei, asta komo sekretario tambe. Dus signifiká ku e e smak a keda den mi pa hasi kosnan, ya. Anto e ora ei nos a forma nos grupo kinan, nos di no, why not nos ban kuminsá? Anto foral den e parti tereno di drag race. Ya, nos ta kere bai organisá un drag race na Boneiru, pero ku esei no a kristalisá ainda, ya, i nos ta bezig pa wak si nos por haña asta e tereno tambe pa kuminsá traha un pista tambe. Pero. So, eseinan no a kristalisá ainda, pero mi no ta bisa ku nan lo ta bini den un, dos, tres, pero mi ta spera den kuater, sinku, seis si nan lo por bai yega si. Nos bai un rato asina aki riba dragmentu of bo bisa un tereno pa pista pa drag. Tin un grupo ku a manda karta nan pone fifer pasobra gobièrnu no ke traha lugar di drag pa nan of no ke otorga tereno. I abo tambe ta sa di e problema of di e grupo ei di gainan ku ta kore outo anto ku. Ke yega na un tereno di drag. Sí, mi ta mi ta hopi bon na altura, mi ta basta metí den den esei tambe. Anto mi sa ku no ta un kos atrobe ku bo ta bai ku bo ta haña den un dos tres, pero den fasenan si mi ta kere ku lo bo ta haña pasobra tin masha hopi kos mes ta wòrdu hinká den esei en kuanto di dunamentu di tereno ku esei. Na na pa mi bai bèk na Kòrsou mi a forma parti di un organisashon ku ku òf un komishon ku gobièrnu a instalá e tempu ei pa wak kon pa kita e aktividat ku tin riba riba Vianan públiko. Sí, ku ta ku ta Nieuwe Haven, ya. Anto dor ku nos bin ku diferente informashonnan, diferente situashonnan, anto esei a logra tambe. Simplemente mester a hasi e pista asesibel ya pa e otro hobennan tambe por kore riba kos riba riba e pista. Dikon? Pasobra tin hopi ku ta tin ta duna un ehèmpel tin hopi ku tin nan outo nan ta hopi abou nan tin spoilernan abou ke sea nan a bisa no ami no ta bai kore riba pista pa motibu ku pista su subida ta di tera mi tur mi spoiler ta kibra anto mi no ta bai hasi esei. Anto einan nos papia ku señor diputado Charles Cooper pa ku e tempu ei Anto e ora ei nan a zorg pa henter e pista, dus e entrada di e pista foi di Rondeklip te na start bo por bisa a wordo asfalta. Anto asina e ora ei nos a haña tur e gaina ei, e partenan di Asia, nos a haña tur e gaina ku ta di Honda nan ei. Anto pa nan por a kuminsá kore e riba riba e pista. Anto einanan Nieuwe Haven a muri morto morto. Significa ku no tin aktividat mas riba. Ke mende si Nene den kaso ki tambe si lo ta bon pa bo ta bisando si haña un pista hopi den aktividatnan lo por ta ta tuma luga mei anochi pone medio fifra anto nan esei lo ba pasobra outomatikamente òf no no ba òf bo lo haña hobennan ku ta tene kuenta no mi ta den un organisashon pasobra ta mi ke pa bo splika esaki pasobra ora bo ta den un organisashon di Drag race di brommer e persona ne bondayanan ta bai pone fifa den kaya pasobra nan ta un disiplina ku sa ta manera ora bo ta train karate bo ta bai brinka den kaya pasobra bo ta train e disiplina ku karate ta un deporte anto ta ora di kompetensia ta brinka ta mesun koko outo djos bo por splika Eksakto. El a duna resultado rònt mundu, el a duna resultado ku ora bo hasi e kosnan aki organisá. Si bo no organis'é, e no ta duna resultado, e kos ta sigui. Awor, si bo bisa mi ku e ta kita kompletamente, mi ta bisa bo ku e no ta kita kompletamente, pasobra tin chabelitonan ainda ku nan ku nan ku nan kabes un poko duru, ya ku nan no ta tende. Nan ta konsiente ainda. Entre otro, si. Tin bia nan ta hasié gewoon simplemente pa gana e e e e fanátiko, e simpatia serka e pueblo ei por, eksakto. Bo ta komprende? Pa nan por krea un nòmber. Pero un ta esei ta eigentlik mester ta e asuntu. Bo tin ku bira un profeshonal. Bo tin ku bira. Anto den e kaso aki mi ta haña ku gobièrnu, outoridatnan tin mas grip ku nan por asta instalá un lei si nan mester haña bo ta hasi e tipo di shownan aki den kaya. Kita e koroto ei bai buta e warda. Despues di tempu hasta bo krushe. E regla te, no ta lei, pero ta un regla. Mi no ta bon bon na altura ku e regla t'ei, pero nan nan por haña mas grip atrobe pa bisa ku no, ei nos ta kita e kos aki for bo pasobra nos a duna bosnan un lugá pa asina ku bosnan por ehersé loke ku bosnan ta bezig. Hasta e por bai mas leu pasobra si por ta e E grupo ku tin instalá bou di òf e grupo ku ta asosiá ku bo, ku laga nos pone esei aki, si ta un miembro di Fundashon Burn Out Speed, ku por ta Tico Yanga, ami tambe ta den bo klup, bo organisashon, anto ami ta kometé fechoria ku bròmer ku outo den kaya. Anto nan por kohe outo tene den beslag, anto bai seka e organisashon bisa tene ki. Bo miembro tal i tal, anto e ora bo sta na su turno lo kombersá ku e papia ke miembro ei motiv'é, kabe motiv'é bis'é papa e kos no ta bai asina, bo tin ku so tin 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 manera den organisashon di bròmer si bo wak bon e bròmernan ku ta gainan ku ta pone fifer nan no ta den un klup di bròmer. Mayoria biaha pasobra e klup di bròmer tin un disiplina. Sí, esei ta sigur, esei ta sigur. Esei ta anto einan no ta bon pa. Konhuntamente tra e organisashon ya bo ta invitá, bo ta motivá si un mucha hòmber òf un chabelito tambe den un klup e ta. Sinti un tiki mas responsabel segun e club ta motiv'é bastante bisei ta paga tinu no bai kore hasi bochinchi riba kaya kiko of kon kore roekeloos. Si esei ta es wak e parti tin un tin un bèrdat den den esei pero tin un otro bèrdat tambe si bo si e hóbennan ta hungando nan ta kue dos blòki bo ta riba kaya kaminda tin transportashon di outo ta pasa ku trùk tur nan bo pero Ora nan mira ku no tin outo ta pasa, nan ta sigui hunga nan bala normal. Anto pa despues bo kita nan, bisa nan tene, mi ta duna boso uniform, tur kos ke sea nan, mi ta kumpra futbal skun di boso, tur tur e kosnan ei. Anto, pero mi no ke pa bosnan hunga bala riba kaya mas. Oke, bo a duna nan uniform, bo a duna nan sapato nobo, futbal skun, konsiderá komo tire. Bo a duna nan tur e kosnan ei, pero si bo no a duna nan. Pa nan sigui hunga, e kos ta keda mesun kos. Bo ta komo ne? Sigui hunga riba kaya, tres kuater penalti. Eksakto. Bo ta komo ne? Anto e ora ei nan ku ta bini abo ku e problema ta keda. Anto mi ta kere tin sufisiente tereno na mi pareser anto ku por ortoga tende. No fundashon, bo ta ortoga yunan di bo pueblo. Bo tin mag di hasi kos pa yunan di bo pueblo. Anto, no ta un kos laga bisa, ta un kos nobo e ta, ta un kos ku ta sosodé rònt parti di mundu e ta. Anto, einanan bo ta krea, ya, profeshonalnan tambe den outo tambe, einanan bo ta krea asta hende ku ta bisa, no, e tipo di kosnan ei mi ta hasi nan riba kaya. Anto bo por yuda asta otro hende tambe sin tin ku den un sentido raya nan for di bo organisashon ni nada. Pasobra nan mes ta mira ku ei no, nos tin disiplina, anto akinan ke nos tin ku kuminsá bai pa dilanti. Biniendo bek riba kareda di Garoshi, Garoshi. e garoshinan, garoshinan ta traha televidentenan tur outo. Jammer ku nos por mustra, si nos ta tin un floorman aki nan lo bai ku demas den kamera pa mustra. Pero ta algun outo. Ya, garoshi traha ku por drenta sinta den, anto maneha ku wiel, mi ta mira aki wiel di bicycle. Wiel di bicycle. Ku por traha, kada ken por traha na nan manera. Na nan smak, si. Pero abo tin dos pará dilanti bo negoshi na Radiator, kome? Si, Kralendijk Auto Parts. Kralendijk Auto Parts ta un propaganda un tiki aki pero ora mi kaba mi ta tuma seis seis par pluk condenser anto con platina con e bai fimodo no no pero nan tei ke tu bai si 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 nan tei nan tei si anto bo tin bo tin dos pareinan ta bo mes tra nan si si nos mes ta trando nan pero awor nan debe bira seis so nos bai presenta ku seis. Ok. Ya. Ke men di bo organisashon, Fundashon Bird Outspeed, Sí. tin seis. Sí, Pero sí. tin mas organisashon na Boneiru ku tambe Sí, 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 vari sí, grupo. sí, sí, sí. Ta p'esei, ta p'esei nos bisando ku mi ta kere ku nos lo ta bay yega 30 garoshi di Boneiru. Pasobra ya tin diferente lugánan kaba manera, mi por kuminsá manera Auto City ta un ku ya a kuminsá traha di dje kaba. Tin diferente otro mas tambe, Office Supply, nan tur a kuminsá ta traha kaba. Telbo tambe ta un di nan ku ta bezig pa bai kuminsá traha esun di dje tambe. Nos a komete ku Van der Tweel ta bin ku dos for di for di Hulanda. Farita Yupi tambe ya a kuminsá traha di dje kaba. Dus asina tin diferente otro mas lugánan tambe ku ta bezig ta trahando nan nan garoshi. Tin hopi otro mas, otro hendenan mas tambe. Korekto, bo a menshoná nòmber di Telbo òf nos a mira un. Sí, Kompania esaki. di televishon tambe, kompania di telefòn tambe ta Sí. outo di djento. Ta bon, bon merkadeo pa nan tambe. Ey, sí. Bon, So ta ta un kos pa mas parti masha bon tambe, mes, korekto. pasobra dikon? Pa motibu ku ku e mega kareda di garoshi aki no ta keda einan so, e ta bai keda, laga bisa, bintishete, tur bintishete di aprel ya nos a palabrá ku Aruba i Kòrsou ku e fecha ei nos ta stèmpel pa Boneiru. Des ta Boneiru tene. Anto ora einan tin ku buska un otro un fecha. Ya, pa tanto Kòrsou i i Aruba. Si. Pero nos lo ta bai organisá e kareda di garoshi pero pa Boneiru so, anto pero esei ta den fakansi. Ya. Nos ta organis'é den un fakansi pa Boneiru so, pa tur e skolnan por partisipá, tur e barionan tambe por por partisipá. Bo ta haña bario kontra di bario, skolnan kontra di skolnan. Anto Pa den e tempu di den tempu di karnaval bo ta bay haña ku nos ta bay traha un grupo di karnaval di garoshi. Ke men di bin ku esaki ta primisia. Si. Ta un primisia pa nos ta honor. Ke men di antes ta tin kare di buriku, buriku no, marcha di kabai. Kabai, si. Aki nan tambe tin na Kòrsou tambe. Anto Si. nos ta bay un marcha di garoshi. Di garoshi, si. Pero aki nan si nan por baha. No, esaki ta gewoon simplemente pusha esun ta pusha, e ta bira manera un semi karosa, pero p'esei mes e garoshinan ei bo por keda dòrna nan na diferente forma, ya ku bo por partisipá den karnaval kuné i pa despues bo por bolbe prepará atrobe pa partisipá den kompetensia kuné. Manera esnan, bo tin dos dilanti bo negoshi. Un di palu of tenda no haña su koló. Si. Anto di kiko e material ta? Tin di palu, di kiko? Si, bo por trael di palu, bo por trael di PVC, bo por trael di metal tambe. Dus e framenan por bin di metal. Anto bo por usa plastic tambe riba nan, bo por usa fiber riba nan, you name it. Dus lokual ku bo por usa, bo por trael kuné numa. Solamente e no mester tin wiel di outo. Tire di auto. Ah, ok. Mester tin tire of un wiel di garoshi. Pa ki rason? Pa motibu ku pa kuminsá e ta bira hopi pisá i i tire di auto ta bai bira por ta muchu grandi anto por ta ora e bai dal den tirenan tambe so nos tin e safety ku ku nos ta bai usa tire na kantu. Ah, ok, e por pasa over. Anto si, anto e ora mas. Eksakto, e por e por E mester keda garoshi. Si, e mester keda garoshi. E gran grandura un ta. Ta importante? Of kon grandura mester ta? Of kon grandi, kon hanchu? Grandura nos nele na dos meter kuarenta i kuater. So e ta e ta sufisiente, si. Si. Tin di nan por pasa un tiki pero no ta nada, pero e no mester pasa tres meter si. No, dos dos meter 44 e ta e ta ok. Manera aki nan bo ta mira. Tres meter bo guarda pa karnaval. Ya, entre otro. Nan por sin komo karosa. Si, si. Si. Ok. Dus lokual ku mas tambe lo ta bai tuma lugá tambe ta e partinan di kareda di baiskel tambe. Dus riba Lastra. Dus e e hóbennan nan ta bai ku nan baiskel abou anto nan ta dal brek riba un bida plachi di patras. Anto nan ta keda duna diferente show asina aki bai abou. Esei ta un di e aktividatnan tambe ku ta bai tin. Anto ta bai tin tambe e trike bikenan tambe. Esei nan si ta bin ku motor. Ta bin sin motor tambe, entonces esun ku motor nan ta ègt pa duna show, nan no ta den kompetensia. Pero nan ta duna. Show drai rond. Eksakto, si. Pasobra t'esei, t'esei ta e e e e trike bike nan ei su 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 meta ku nan a traha nan. Dis pa nan por duna show, pa nan por drift ku nan. Ya. Anto nos tin un otro Kompetensia tambe si ta kareda di machu. Kon esei ta? Si. Kareda di machu ta pasobra dor ku e henter e evenemento aki ta un kos di fun, un kos di hari, un kos di gosa, un kos di bastrès, anto ta un kos di famia e ta, famia tur tur ta bini banda banda komo si fuera manera un karnaval ku ta bai. Anto e kareda di machu ta ta hendenan hòmber so, hendenan hòmber so, ya, nan tin ku bisti un spike di hende muhé, un sapato di hende muhé, anto ku e hilchi mester ta. Dies, dies centimeter. Anto nan tin ku sali di start, no, di finish, Bai start. kore bin start Ariba. ariba. Si, esun ku yega promé, ya, ta gana e kos ku mi si. Tin, um, ki nan por gana? Nan tin, um, mi ta Tin kere, premio pa nan? si, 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 tin un premio ku mi no por Tin divulgá. ambulans ku e masahista. No, tin kaba, tin kaba. Si, nan tin. Rode Kruis tin in plaats, dus ta nifiká Mi ku. por imaginá un par di macho kore riba koe. Osea, e ta un kos, e ta un kek, pero nan por swek nan pia. No, esei ta sigur. Kor bon, sin, sin. Osea, esun ku no swek su pia, bo por pensa na e, nan por pensa hopi kos di dje. Bon, ya. El a kustumá. Entre otro, pero nan ta sinti lokual ku nan. Un happening e kos. Si, si. I nan, i nan lo sinti tambe lokual ku nan pareha tambe tin ta bisti kanando. Ora tin korementu tambe ta dikon nan ta kita sapatu kore ora nan sali un fiesta. Si, si, si. I ora nan sali un fiesta tambe pa komprende ta dikon nan ta kita sapatu kana riba tenchi bai outo ku tipo di kos asina. E ta kòrda, ya, mi sa. Personal, no bai un fiesta, anto nan sa típico nan tin na fiesta o nan pa bea, a mi a perde paso mi por bisti bea no. Sí, no, sí. Mi a perde paso mi por bisti, pero kita si mi ta fácil den dje. Tervia nos ta conversando cu David Lauffer, di presidente di Fundacion Burn Out Speed. Ku dentro di poko otro luna lo bai organisá un garoshi, un kareda di garoshi masha, algu masha pekuliar, masha great mes. David, subi di Karpata pa baha Rincon òf bahada subi di parti Rincon shanan, di Altamira, Paramira, Altamira, rekta Rincon. Kon ta bai Organisá e evento ki por ta tin ku e kome òf bar. Òf kada ken mester bin ku nan ku e kome para na kantu, parti siguridat kon esei lo bai ta? Si, ok. Riba e parti aki lo ta bai tin bar sigur, si lo ta bai tin dos bar i nan sigur ku nan por konsumí pero no kosnan sterk, nos yega te na te na serbes, nos yega dus di awa te na te na serbes, ani biña lo no ta bai tin. E parti di kushina si nos lo tin ele pero mi ta kere e parti di kushina Rincon, hendenan di Rincon mes lo zòrg di tin nan permit pa hasi esei parti numero op den Rincon mes ke sea. Si, awor e parti ei wak ta un kos ku por ta bo mes ta bini, ta un kos ku ta bai kuminsá for dies or i meinta, anto ta bai kaba te seis or dje tardi. Anto ta kos ku bo mes lo tin ku bin manera por ta bo ta bai un karnaval, por ta bo bin ku bo grill, eksakto, bo bin ku bo grill, bo ta grill. Bin ku grill tambe para na banda. Si, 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 pa bo por. Bo tin bin asta ku bo banki ku parasol para. Si, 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 ta bai tin asta premio tambe pa esunnan ku ègt ta bin na un sistema disfrasá pa hasi e kos leuk. Anto nos tin hurado ku bai saka premio pa e persona ku ta Por mi ta duna un ehèmpel, por ta un hende por bin ku un kar bistí ku dos wowo, bo sa kon, un par di fe riba dje pa hasi e kos leuk, anto ta bai tin premio pa nan tambe. Eksakto, si. Anto e ganadornan di e karera di garoshi, ta bai tin ganadornan? Si, si, si. Si, si, ta kompetensia tin, ta bai tin, si, ta bai tin ganador tambe. Di mes tur ku partisipá ta haña nan medaya, anto nan ta haña un opsegio. Nos a komprendé ku gobièrnu mester bai zòrg pa e opsegio ei den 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 man di diputado, señora Makaya. Anto Makay. Makay, si. Anto riba e parti di turista tambe ta e turistanan ku ta keda na e momentu ei ku nan ta pasando dia 27. na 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 Boneiru. Anto e ora nos lo zorg pa tin mas o menos un kuater garoshi pa nan por nan por forma un team. Si, pa nan por forma un team di kuater persona, di sinku persona, anto pa nan por bin maneha un di e garoshinan aki bai bo. Pero kon kon esei lo bai tuma luga? E kontaktonan ku TCB of? Si, no, e kontaktonan ta bai esei ta den man di Farita Yubi. E lo zorg di tin e, si, e lo zorg pa tin tur e turistanan ku nan a inskribí, tur e kos pa nan bin partisipá. Si un turista ta bin por ta simplemente pa sosegá òf por ta pa nos nos awa blou ke asina, pero si nan haña nan den un un karera di di garoshi, ey, lo ta un kos great pa nan, pasobra nan no a, juist, anto nos nos a bisa tambe ku TCB tambe Den e den den man di Maurice Adriaan ya a kuminsá publiká e parti aki rònt parti mundu kaba di riba riba nan site pa asina ke nan sa kiko ta bai tin dia 27 na Bonaire ora di aprel. Ta un plaser. Ku ta un kos masha masha great mes ku nunka no a sosodé den e magnitut aki na Boneiru i nos ta spera ku mayoria Hendenan di Boneiru por por partisipá, nos a strès hopi riba tatanan, traha garoshi pa boso yunan di shete aña pa diestres aña. Nos a duna asta e posibilidat ku bo por kumpra bo materialnan, bo ta bini na Kralendijk Auto Parts Boneiru for di shete ora i meinta tur djadumingu, nos mes yuda bo traha. Dus bo no mester bai kumpra harmèn di nada, nos tin tur kos e bounan, nos tin ideanan, nos tin tur kos ku nos por yuda esunnan ku no por traha un garoshi por ta pa nan yu. Bini ke material anto nos ta zorg pa nos por yuda boso traha. Ok. Si. Danki. Bo ultimo palabra of bo ke aki bo tin pueblo bo dilanti e pantaya pa bo invita hasi bo propaganda. Si. Ku esaki nos ta nos ke kuminsa gradisi na tur e sponsornan di Boneiru. E sponsornan grandi lo mi no ke bai menshoná nan awor aki, pero nan lo bai wòrdu menshoná si na nan debidamente tempu. Nos ta nos ta di kurason nos ta kontentu di e forma ku boso a brasa e proyekto aki. Nos nos no por a maginá nos kon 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 grandi e sponsornan aki a a kere den dje. Nos ta gradisí gobièrnu tambe ku a hinka su skouder totalmente bou di henter e proyekto aki pa nos por organisá e mega di kareda di garoshi aki. Dia 27 for di dies or di mehinta nos ta ranka sali ku e promé karedanan di junior i pa despues pa nos por sigui ku e otro karedanan i ta te atardi. Probablemente lo ta bai den un pausa, pero despues e karenanan ta sigui bai bai te atardi te na final. Dus mi ta invita henter pueblo di Boneiru pa bini bin mira e kareda di garoshi aki ku ta un kos gratis e ta. Bin enjoy bo mes, bin het fun bo mes tambe, ta un kos masha great mes ku nos di Fundashon Beron Speed ta organisa. Danki pa Riba banda bo tambe. partisipashon den nos programa. E ta algu masha great. Mi mes lo bai wak kon mi por Sigur, lo sigur. bai wak tren pasobra mi ta mira e wielnan ta ta bai 90 Sí, grado sí. masha ke men I di mes boso televishon tambe tin e plekje tambe pa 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 ta einan pa Ok. filma tur kos ku Ah, ta nos lo sosodé. bai ta ei plus pa korant tambe. Ok, masha bon. Televidentes, awe den nos programa nos ta tin señor David Laufer, e ta presidente di Fundashon Burn Out Speed, ku ta bai organisá un kareda, un mega kareda di garoshi dia 27 ku ta dia di Rei, dia 27 di aprel. Esei ta nèt den kuminsamentu tambe di di Rincon. E ta bon, pasobra 27, 28, 29 tin aktividat den Rincon e tempu bai. Temporada di ta bai ku e dia di Rincon. Exacto. So e permit ta hinka den e dia di Rincon tambe. Tambe ke mende Si. Fudeco tambe tin. Exacto. Ku kos ke mende ku permit di Fudeco tambe pasa. Exacto. Ok, Si, ta un si. koperashon asina. Si. Mas ambiente i mas aktividat pa Boneiru ta bon, aktividatnan positivo. Nos ta bai Exacto, trata si. di promove e aktividat aki. Si kualke ken ku ta tambe tin sierto aktividat, bastante wèlkòm. I hasi bon uso di nos programa, manera señor Laufer a hasié. Nos ta ei pa yuda promové aktividatnan positivo aki na Boneiru, sosial, kultural, motorcycle, awoki garoshi, outo. Nos ta ei pa koperá. Danki pa e sintonia, laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Chao. Ey.